Hast du noch emol dänselwjen Signature Firma jehaut? Von dan aus ekj een Credential muak, jo, jo. Ver däm späld ekj bloos rom met veschiedne Firmas, waut ekj haud. So, woo oolt wurscht du, aus du daut ieeschte Mol dän faust saten must? Aus ekj ieeschte Mol faust saten must, daut wia 18. Dan kaust Credential moaken, dan motst du weeten, waut fa Firma du deist, dee motst du noch moaken. Von doa wada daut es eent, waut total nich, fa waut emma du unjaschriewen deist. Okay, so, ekj kaun daut hia en Mexiko nich. Es daut hia noch nich, daut daut emma dautselwje mott sennen? Yes. Okay. Jo, daut es noch nich. Ekj hab mol soo beläft, daut von mie schaft ut, wan de Firma nich stemt, es dee woaren daut nich aunnämen, nich mol de Schecks, waut du proowst en de Bank to waksen ooda waut emma. So, daut es noch nich. So, du wurscht schon seenen, de Firma, dee jeft die dän Power, waut to doonen. Jo. Jo. Jo, I mean, daut, ekj wunda emma een bät, woo daut doamet es, wiels, ekj weet nich, mie haben see noch never mol daut, mie mol doajesat un daut dietlich jemoakt, kjikj, waut daut doa hinja es, oba eene Firma kaun waut emma sennen, nich? Ekj jleew jo. Mie haud daut krakjt soo, ekj haud daut never nich, daut wia bloos logical, ekj must eene Firma haben, wan ekj 18 sie un Ekj hab, et es eena, daut eensje Menschen, dee christeln doa bloos. Jo. Näakjsta, dee haft een, dee molt een vollet Bilt. Un doa tweschen, jie haft een bät von aules. Näakjsta haft een bät X-Bogen ver. Un daut schauft uk, nä? Jo, ekj haud jeseenen, jo, jo. Oba ekj meen, woo leicht wudd daut sennen, nu to moaken? Ekj jleew, noch leicht. So, woo kjennen Menschen dan weeten, aus daut diene es, ooda aus wie daut nu jemoakt haben? Daut weet ekj uk nich. Weetst, mie es daut foaken eene Froag, wan du sitst en Deel Firmas un dee wudden soo leicht sennen, nu to moaken. Jo. Et es, woo daut nich een grootet Jefoa wudd sennen, daut irjent een Mensch dän wudd bloos nu moaken un foadich. Jo. I mean, ekj well daut hia nich sajen, daut ekj mol ever hab eene Firma nu jemoakt, oba du woascht leicht von de Schult haben, dän Tarea-Buak, dee jieda Morjes must jo mol Firma wiesen, daut diene Elren haben unjaschräwen, nä? Okay, okay, jo. So, ekj wunda, daut es eemol doa aunjekomen, daut ekj nich eene Firma haud. So, diene Elren hauden noch leicht eene Firma, ooda du kaust soo fein nu moaken? Miene Mama haud, like, soo väl, daut ekj daut kunn. Okay. Daut, I mean, daut wia nich perfekt, oba ekj jleew, daut wia goot jenuach, daut de Teacher daut nich seenen kunn. Ooda dee haft daut jeseenen un dee haft sikj jedocht, dit mol rom. So, hia es daut Dinkj, wua ekj groots äwa denkjen deed, dien Tarea-Buak neemst du met no Hus, de Liera wia nich bie, aus du unjaschriewen deetst, so du kaust dee nu moaken un doa han brinjen. Oba nu, wan du ieescht een Kontrakt or something unjaschriewen woascht, foaken woat daut fa aundre Menschen jedonen. Un dan es daut väl schwanda, wan de Menschen woaren nich kjanen, so du kaust daut nich gaunz leicht nu moaken. Jo. I guess. Jo. Nä, daut es, jo, es meist nich to jleewen, daut daut aules es, waut du met diene Haunt jeschräwen hast, daut jenuach es, om een grootet Scheck waksen en de Bank. Ey. Un I mean, ekj jleew, dee woaren waut, een soo vollstendjet System haben, daut daut schaufen deit, aundasch. Dee haben Fingerprints. Okay. Jo. So, wan du west een Scheck waksen, ooda ieescht groote Movimientos doonen en de Bank bennen. Jo. Ooda veleicht uk woaundasch even. Du motst diene beide Index Fingers motst du scannen loten. Okay. Om security reasons. Okay, un daut, wow. Wiels daut wia een Dinkj, waut ekj en Kanada noch nich mol beläft haud. Met finger scans? Jo. Really? Okay. Jo. Huh. Wan mie wudd dietlich sennen, daut een Fingerprint es väl sechra aus eene Firma. Jo. Wan jieda Finja es veschieden. Ekj meen, du kaust nich een aundren Mensch sien Fingerprint soo leicht nu moaken. Jo. Daut es daut, wua ieescht waut soo special brucken om daut to doonen. Jo. Nu, een Dinkj, waut du noch sajchst, waut mie uk interessaunt es, daut wan du eene Firma hast, dan motst du hoolen. Ekj weet, ekj hab poa mol Firmas gechanged. Okay. En Kanada. Un ekj noch, ekj weet, miene driver license. De eene, miene ieeschte driver license, dee haud miene original Firma. Un de tweede, dan proowd ekj mol met waut aundret. Un dan change ekj wada trigj. So, ekj hab eene license met poa veschiedne Firmas, gaunz veschieden. Un ekj, jo, mie haben see never doavon aunjerät. Huh. Ekj hab daut never jeprooft, aus daut hia wudd schaufen. Jo. Oba daut es mie funny. Daut es, wan see die never doavon nich mol aunjerät haben, woo wudd daut dan soo väl jäajlich sennen? Jo. I mean, aus, ekj hab miene Firma jlikj mol jemoakt, aus ekj en de tweede Klauss wia. Okay. Doa lieed wie, wie Lateinisch schriewen. Waut, ekj weet nich, woo nant see daut? Kursiv? Jo. Jo. Un doa jlikj muak ekj de Firma, un daut es emma de selwje von doa. Oh. Ekj sie never nich en Kursiv jekomen. Nich? No, ekj kunn never lieren. Ekj well, weetst waut? Un doa wia eene School en Kanada, daut wia eene dietsche School. Doa must aules en kursiv jeschräwen. Wow. Daut jinkj mie de Wort. I mean, ekj kunn daut selfst meist nich mea läsen, waut ekj doa jeschräwen haud. Jo, ekj weet, mien Dad schrift, wan hee irjent waut schriewen deed, 99 Prozent von de Tiet, daut woat kursiv sennen. Wan hee haft enne School jelieet, dan haft hee sikj aunjewant. Daut es, dän siene Firma es gaunz kursiv. Wow. Un dän woat noch schwoa sennen, nu to moaken. Jo. Miene Firma es bloos een bät jekritzelt met something doa, nä, jekritzelt un dan foadich. Jo. I mean, wie, latst Mol räd wie uk von, nich? Daut wan Firma haft, lijcht noch een bät de Persoon, wäa dän schrift. Oh jo, woo wudd diene sennen? Woo wurscht du dän beschriewen? Well, I mean, weetst, dän hab ekj von aus ekj 2 Joa oolt wia, nä? Ooda, okay, tweede Klauss hia. So, daut es nich soo vollstendich, oba dän, dee brukt eene jewesse Tiet, nich? Dän kaun ekj nich hastich moaken. Jo, woo mau sennen, jo. Ekj wudd kjeenen seenen. Jo. Jo. Un diene? Oh man, daut es bloos twee Circles rom jekroselt un dan woat nich jekritzelt. Jo. So, jo, daut es bloos hastich, jo. Jo. Poa Sekunden foadich. Jo, un, I mean, ekj jleew, un bät doonen, woo de Persoon es, jo, wan du met oppjespeed best, jo, met jebusich, dan. Jo, es scheen, nich väl Jeduld. Jo, jo, ekj saj, mien Brooda krakjt soo, Maun, dee siene Firma, dee dieet korte Tiet dan opp dän foadich. Oba jo, mie wundat daut werkjlich, wuarom dee veleicht wua soo väl Wieet haben. Jo. Oba doa sent uk aundre Dinja, aulsoo de Fingerprint. Waut wie en ons Phone brucken, es Fingerprint, ooda wie brucken even uk ons Face Recognition, daut es ons Jesecht, toom oppschluten. Daut wudd mie ea sennen, wuarom daut wudd safer sennen. Jo. Ooda even diene Stemm met de Siri. Wan du dien iPhone rajcht enjestalt hast, een aundra kaun Siri sennen un daut woat nich aungonen. Okay. Oba met diene Stemm, jo, daut. Jo, no, un daut, doa hab ekj uk Trubbel met jehaut. Wiels daut wia de, dan Kanada, de Bank doa, aun dän Phone doa, dee doa diene Stemm brucken aus Authentication, daut du wieescht. Daut aus ekj miene Bank oppjesat wia, dan wia ekj noch väl jinja. Okay. Un doamet change miene Stemm jlikj een bät. Aha. Un dan kaun ekj jedes Mol, wan ekj nenn phone, seenen see, ah jo, de Stemm stemt nich. Oh, wow. So, waut must du doonen? Best du Haunt foaren un Na, must ekj bloos, jo, veur ekj doa must ekj changen. Oba doa hab ekj poa Mol soo lang jebodat, bat mie eemol, ekj jleew, see hauden mie eene Credit Card jebrukt un doa Jelt rutjesoppt. Dan well ekj, wan ekj nenn phone, saj ekj, ekj well daut cancelen. Jo. Dan kaun ekj nuscht aunfangen. Wow. Un dan wist ekj, nu mott ekj nenn foaren, dit hia aunendren. So, waut wan du een Dach mol hee best? Jo. Dan best faust? Jo. I guess, nä? Wow. Okay. Jo. Oba du rätst von daut, dien Phone, du kaust met Fingerprint oppschluten. Jo. Oba doa sent jo noch de aundre Dinja, waut wie, wan wie wellen sajen, eene niee App moaken, oppmoaken, een Account oppmoaken. Daut es jo emma de Checkbox, nich? I agree to the terms and conditions. Jo. Dan drekj wie doa mol opp. Dan daut es uk soo väl aus een Firma, nich? Jo. Jo, wan dee opp eemol soo es, waut jie enne Company veleicht een Lawsuit haben ooda waut emma, daut kjennen dee, I guess, legally oppwiesen, hey, du hast daut accepted. Jo. Wan du motst ieescht mol dien E-Mail doonen, aunmoaken, om daut du perhaps kaust checking off. Un de E-Mail es uk dien Firma, wudd ekj sajen. Doa haft uk soo väl, daut es soo väl Jelt. Jo. Ekj saj, mien, somewhere haud uk mol een Proofstekj jemoakt, wiels kjeena läst daut nich, waut du doa unjaschriewen deist. Jo. Un du weetst, wan somewhere enne Städ es, wua free Internet es, saj ekj, motst du uk emma dän I accept oppdrekjen. Un somewhere haud ons nenjeschräwen, wan du dit opp accepting deist, dan hab wie daut Rajcht, diene Kjinja von die fuat to nämen. Un daut wia, en daut Jesaz wia daut jäajlich. Wow. Daut es wia bloos aus een Proofstekj, nich? Toom wiesen, waut Menschen, woo weinich dee doa nenkjikjen, waut see doonen. Un ekj weet, dan wia een aundret, eemol dan well ekj uk, daut es een, something väl met to doonen. Ekj weet nich, aul nich, waut daut wia, oba doa jinkj ekj een Website nenn, dee haud een Service, waut daut deed, waut mie fäld. Daut mie wia aul een bät opp met dise Website, dan jinkj ekj uk mol een bät de Terms and Conditions nenn. Dee wia nich soo lang beschräwen, oba dee schreef definitely daut ekj woa aul dee Information nämen, daut wie doa vekjeepen. Daut wia kloa beschräwen. Soo sea foaken, ekj jleew, ekj denkj nich mol aun waut wie aules unjaschriewen. Jo, wie läsen daut nich mol. No. Un ekj jleew, daut soo es daut oppjesat, daut wie daut nich woaren läsen. Daut soo lang es. Jo, jo. Man, ekj wunda, to waut ekj aules accepted hab, ooda nich haud sult. Jo, wuarom meen daut de Froag kjeem, nä? Wie haben veleicht nuscht mea han. Jo. Even wan de US government, daut steit see trigj aun een government bill, ooda nie Jesaz waut dee wellen aunfieren. Wua dee Document, daut dee Papia met aules beschräwen doa, ekj jleew, waut sent dee, daut wia 1000 Paginas lang. Or something, ekj weet aul nich. Oba something daut wia schwoa jemoakt, daut soo väl lang, wia kjeen Mensch daut wudd kjennen ever derchläsen. Okay. Un daut must dan, okay, hia es aul de Dinja bie, waut jieda Mensch well aunfieren. Un daut mott bloos aul aun eent unjaschräwen, dan es daut doabie. Un daut kjennen see een Deel Dinja en äa Desch nennschuwen, waut Menschen never, never nich mea aunwoaren. Ey. Ekj jleew, wie gonen foaken väl too jlikjjeltich met ons, met soone Dinja aus daut aun, nich? Ey. Daut es, wan wie werkjlich mol wudden daut Jesaz kjanen un soone Dinja aus daut, daut es, woo väl mol, woo wie kjennen doonen, woo väl mol, woo wie veleicht kjennen vebieejen. Jo. Von waut doa woat passieren, nich? Jo. Daut es nu, daut es soo leicht fa ons een Mensch vom Gobierno, dee kjemt un sajcht, jo, du motst dit un jant doonen, ooda aundasch dan motst du eene groote Strof tolen. Wie haben nuscht toom jäajen lajen. Jo. Wie motten daut doonen. Oba wan wie daut Jesaz wudden kjanen, probably wudd de ieeschte Wajch rut sennen, onen daut wie musten de Strof tolen. Bloos de Menschen weeten, hey, dee weeten nuscht vom Jesaz. Jo. So, dee kaun ekj manipulating. So, hinja Licht fieren. Jo. Daut es, moakt een bät, brinjt een opp Jedanken. Jo. Woo see daut woat jebrukt en Menschen beendrucken. Jo. Deswäajen wie daut nich kjanen. Un utnutzen. Utnutzen, jo. Daut es even, woo secha best du, daut dien Jelt, waut du vondoag vepasst, daut daut woat morjen wieet haben? Opp waut, daut es, woo es de Wausa, woo es de Grunt, om daut et werkjlich een Wieet haft? Jo. I guess, waut moakt Jelt haft wieetvoll? Wan du 1 Million Peso, mexikaunische Peso enne Bank hast, de Peso saul to nuscht gonen, dan best du nuscht wieet. Daut es waut jeft daut een Wieet, nich? Daut Jelt. Jo. So, I guess, daut woat bloos, wie sent aula envestemmt, daut es waut wieet, nich? Jo, un de government uk. Jo. De government haft daut authorized, ooda daut friejejäft, dit es daut eensje Dinkj waut du kaust trading, woo wudd trading sennen? Waut? Kjeepen, vekjeepen. Vewakjslen? Vewakjslen, jo. Jo. Un ieescht waut aundret es, wan du wurscht een Peso moaken, daut wudd nich jelich sennen, wiels de government haft daut nich. Bitte, daut es een crypto, some kind of cryptocurrency? Dee dan haft een Stekj sea väl Wieet, na, opp eemol. Daut es Bitcoin? Jo. Oh, Bitcoin actually, daut es like noch bestendja jebläwen aus aul de aundre. Jo. Oba, jo, daut es, ekj jleew, Bitcoin es een sea feina Example, woo Jelt werkjlich schaufen deit, wiels daut kjemt von, woo daut meist nuscht wieet, bat woo een Bitcoin, daut 70.000 Dolla? Dicht bie, jo. Woo huach jinkj dee? Ekj jleew jo, enne 60, 70. Ekj well nich nau sajen, oba ekj jleew jo, jo. Un dee wieet bloos, wiels Menschen säden, dee haud dän Wieet. Menschen, dee wullen soo väl tolen fa daut. Eemol wia daut sest nuscht aus bloos een, daut es, nich mol een Dinkj waut du kaust aunfoten. No, daut es Fia en een Computer benn. Daut es, daut Fia es on un off jeswitcht. Eene Idee. Eent un null, nich? Jo. Mie spieet sikj soo, daut es woo daut, jo, daut es woo daut met jehaundelt jeit, met daut Jelt. Daut es aula aun Computers. Un daut es aula, wie sent envestemmt, daut haft daut Wieet. Oba hast mol jedocht, wan du opp diene Bankräakjnunk sajchst, du hast 1 Million Peso lijen, du jeist von doa to de Bank un sajchst, ekj well dee 1 Million Peso rutnämen. Waut es de Chance, daut du woascht dee 1 Million Peso kjennen rutnämen? De Bank haft daut nich mol. No, dee haft daut nich mol. Daut sent bloos Nummasch en dän Screen. Jo. Daut, räd wie latst Mol nich von Ponzi Schemes? Jo. Bernie Madoff. Hia es bekaunt. Es daut dee, waut dän lenjsten Ponzi Scheme jemoakt haft? Dän lenjsten un dän jratsten. Ah, jo. Woo väl Joa wia daut? Daut hab ekj aul vejäten. Oba waut daut, jo, jetzt waut dee deed, jieda Quarter, jieda 3 Moonat? Jo. Jo, schekjt hee aul siene Investors emma een Breef, daut see soo un soo väl Jelt haben bie mie jemoakt. Dan neem hee, dee jinkj bloos emma wada nopp. Soo, daut es de eensje Bewies waut see hauden, dän Breef. Jo. Okay. Un even daut vondoag dän Dach. jeft daut uk, bloos daut es een App, nich? Dee gonen Numma schnapp. Jo. Un aun dän Moment, waut dee daut waut rutnämen, ah, daut es doa nich. Daut es aul een Game, nä? Jo. Jo, daut es aul een Game. Du weetst, wan dee, even, jo, dee sajen, dee, eena jleeft, eena haft woarschienlich väl Jelt. Oba werkjlich, daut es bloos, wie spälen hia een Game. Daut es hia nich, daut es, en dit Game es dit waut wie. Krakjt aus wan wie Monopoly spälen, nä? Jo. Daut es, wan du werkjlich iernst met wäm spälen deist, Menschen, dee nämen daut krakjt soo iernst aus werkjlich Business. Dit Jelt, soo un soo väl Jelt hab ekj. Jo. Un daut es waut ekj trading doo, un daut haft aula een Senn. Un woo schauft daut? De Menschen lajen Wieet opp, wäajen, näm mol de twee dieeschte Bieta Launt, waut doa sent. Ooda even uk von de aundre. Wan ieescht een Mensch twee von dee haft, näm fält bloos noch een. Ekj hab daut aundre doa lijen, dee Wieet jeit nopp, wäajen däm Mensch fält daut needich. Jo. Waut woat de Mensch doonen, wan hee daut soo needich fält? Dee woat mea tolen doafäa. Wuarom? Wäajen hee lajcht doa mea Wieet nopp. Jo. Soo, daut es aules bloos een Menschenidee. Un wie jäwen Dinja soo een Wieet aus waut dee haben. Jo, I mean, daut es, ekj hab mie doa foaken to froagen, es, waut fält ons werkjlich? Fält ons daut Jelt? Ooda bloos daut Dinkj, waut Jelt ons brinjen deit? Miene Idee es dit, ekj wudd, ooda ekj jleew soo doaraun, daut du daut nich een Deel bie Jelt romlijen hast. Ooda es daut, wan du nich weetst, okay, ekj well ieescht een Dinkj kjeepen un ekj weet, daut woat een poa Moonat veleicht soo raufgonen, dan woa ekj daut kjennen fa een bätren Pries kjeepen, dan es daut aundasch, oba nich een Deel Jelt bloos romlijen haben, soo stekj daut leewa wua nenn. Jo. En Launt, en Real Estate, daut Launt, daut jeit meist emma nopp. Jo. Daut veliet nich. Daut es een werkjlichet Dinkj. Jo, daut es werkjlich een Dinkj, daut es secha, daut sent nich bloos Nummasch opp een Screen. Jo. Oba jo, I mean, een Dinkj, waut ekj uk aun denkj, daut es, daut es sea bejierich aus wie aula sent fa Jelt, oba werkjlich, wan maun werkjlich doa nenn denkjt, daut es aules, waut ons fält, es, ons fält to äten, ons fält Sechaheit, daut es een Dak äwa ons. Veleicht eene Grupp, eene Famielje ooda soo een poa Dinja. Jo. Daut es, wan wie jeleeft sent, nich? Onse basic needs. Jo, daut sent de Dinja, waut ons fälen. Jo. Un somehow, wie haben daut soo sea vebungen, daut waut ons werkjlich fält met Jelt. Un Jelt brinjt ons de Dinja, nich? Soo, wan wie Jelt haben, dan feelen wie ons secha. Oh jo. Daut wie wellen de Sechaheit, nich daut Jelt. Krakjt. Daut wie haben daut soo sea vemischt. Un ekj weet, eenje dolla aus aundre. Eenje Menschen, dee seenen Jelt uk bloos aus een bät Jereetschoft. Jo. Un ekj weet, aundre Menschen, dee seenen Jelt aus een, daut haft, es gaunz vebungen met woo mien Läwen jeit. Woo ekj mie feel. Jo. Wan ekj een Deel Jelt hab, dan jeit daut Läwen scheen. Wan ekj kjeen Jelt hab, dan jeit daut de Wautsch. Daut es met Menschen, waut em Casino jewennen doonen, waut ver däm nich soo väl hauden. Dee haben een poa Million Dolla jewonnen. Daut dieet nich lang, dee haben daut derchjeprast. Un daut es krakjt waut du sajen deist. Dee haben nich de rajchte Idee von daut Jelt. Jo. Waut daut werkjlich es. Un dit es waut wie sajen, daut es met dis een Game, nä? Ekj weet nich, aus dit 100% stemt, oba bie mie daut soo sitt, sent wie, wäa em Game goot, wäa vesteit een Game to spälen, daut dee kaun goot een Deel Jelt von moaken, dee kaun daut em Läwen uk bäta doonen. Wäa daut em Game nich vesteit Jelt to moaken, dee kaun daut werkjlich em Läwen uk nich. Daut es, wan ekj, daut es fa mie daut emma soo sitt. Jo. Daut es, wan ekj, daut es met een poa Menschen waut ekj kjan. Daut es, wan dee Game spälen, dan dee vestonen sea fein Jelt to moaken. Dee vestonen daut werkjlich uk. Oh jo. Un jrod daut Jäajendeel. Un ekj wunda, daut wie läwen en een System, wua daut successful to woaren, dan motst du vestonen, dit eene Game to spälen. Jo. Un eenje Menschen, dee vestonen dit Game nich to spälen, dee vestonen daut nich to spälen, un dee haben never goot. Krakjt. Dee wudden veleicht een aundret Game bäta aun sennen. Soo, daut Jelt kjemt bloos nenn un jeit krakjt soo haustich wada rut. Jo. Ooda dee tolen een Deel Tax. Jo. Wan dee sajen emma, rich people don't pay taxes. Daut es een Grunt doafäa, nich? Daut es, dee kjennen aul dee Dinja, waut see kjennen doonen, om daut see nich soo väl Tax tolen. Dee haben Contacts met aundre Menschen, waut dan uthalpen kjennen. Un jo, daut es, du sajchst, du hast daut eene Game un du motst bloos weeten, waut de Räajlen sent. Jo. Un bloos wäajen de Räajlen doa sent, meent daut nich, daut du de Räajlen kaust een kjlien bät bieejen. Wäajen even de Menschen vom Government haben jewesse Räajlen nenjebrocht, om daut see kjennen de aundre Räajlen een kjlien bät bieejen. Ekj weet nich, aus daut Senn moakt. Jo. Besonda biem Tax Tool. Oba mieeschte Menschen weeten doa nich von. Jo. So, dee tolen äare Tax tom Government. Jo. Oba de Government weet doavon. So, dee kaun de Räajlen een kjlien bät bieejen, daut hee jlikj soo derchkjemt. Oba uk een Deel Menschen, waut ea noch wealthy, ea noch rikj sent. Dee weeten, waut to doonen, daut see kjennen daut Jelt haben, veleicht soo wua aundasch stoppen, ooda waut emma. Daut et nich soo lat daut es een Enkomen jewast. Jo. I mean, stal die väa, daut es wan du de Räajlen moaken deist, gaunz vesecha weetst du dan uk krakjt, woo du dee kaust bieejen. Jo. I mean, daut es, aus ekj un mien Brooda, aus wie jinja wieren, dan späld wie väl Monopoly. Dee hauden miene Primas, dee hauden äa eejnet Monopoly jemoakt. Okay. Un daut sach ons soo schrakjlich mea Krauft, dee wudden uk ons eejnet Game moaken. Dan haben wie eenen gaunzen Dach doa jespent, eene Bieet Doosen aun onse Map uk oppjemoakt, ons Monopoly Game. Un dan späld wie daut un wie hauden daut soo nich rajcht enjerechent, wie meist waut ut Jelt, nä? Okay. Wie wudden nie Räajlen nämen, wan du Jelt best, kost bloos Money. Un ekj weet, daut es nich een bät soo aus met de Government, ooda woo emma daut System run deit. Dee weet een bät soo, ah, na, ekj woa daut hia bloos met, daut es mien Game almost, ekj kaun een bät daut doonen, waut ekj well. Print money. Jo, print money. Ieescht emol wia daut oppjebackt met Golt. Jo. Je nodäm woo väl Golt du haudst, du, dan kaust du Jelt printen. Nu, Jelt fält, Government print Jelt, waut passieet? Priesen gonen opp, Inflation, aules woat diera, de Peso veliet aun Wieet. Daut es waut doa passieren deit. Jo. Dan best du een Game. Jie kjennen bloos emol Jelt rutnämen, waut passieet? Daut Jelt woat nich soo väl wieet. Jo. Wan die Jelt fält, du nemst daut bloos rut, du hast Jelt toom irjent waut kjeepen. Jo. Daut haft kjeen Wieet mea. Jo, that's crazy. Un je knaupa daut Jelt es, je mea Wieet haft daut aundre Dinkj. Jo. So, daut es bloos wada de Wieet, waut de Menschen doa opp doonen. Un je nodäm, woo väl du doavon hast, es daut äwen uk een Dinkj es noch Scarcity. Wuarom es een Jetta 40 väl billja aus een Lamborghini? Veleicht, well, sent väl mea, nä? Sent väl mea. Dee es uk bäta, daut jo. Jo. Oba doa sent sea, sea väl mea Jettas aus waut doa Lamborghinis sent. Jo. See sent väl weinja, so Menschen lajen doa väl mea Wieet opp daut eene Dinkj opp, wan doa sent see väl weinja. Jo. Aulsoo, ekj finj daut, waut ekj emma soo, ekj finj daut soo interessaunt, es hia waut ekj saj, daut eenje Menschen, dee han, see sent soo sea vebungen, ooda daut dee kjennen nich een reinet Jewessen han met Jelt, ooda daut dee kjennen nich kloa äwadenkjen, nä? Jo. Un ekj wudd sajen, mie selfst tal ekj met je eent von soone Menschen. Okay. Ekj kaun doa emma nich kloa gaunz äwadenkjen. Un waut wurscht du soon Mensch Rot jäwen? Woo kaust du ut daut rutkomen, wua du soo sea vebungen best met Jelt jeft mie Sechaheit, wan daut werkjlich, daut es gaunz veschieden. Doa haft, waut wurscht du soon Mensch sajen? Woo kaun dee von daut loskomen? Wow. Daut es uk nich soo leicht. Daut es soo eene Froag. Well, ekj jleew, Menschen denkjen aule veschieden, so daut woat fa jieda Mensch veschieden sennen. Een wichtjet Dinkj, waut mie soo wichtich es, es, woo väl Risk best du wellich to nämen? Daut es, woo väl Jefoa woascht du aungonen, toom proowen, Jelt to vedeenen? Wan ekj mol soo, toom Biespel Jelt lienen. Du hast een Business Idea, du hast daut Jelt nich lienen, so du liest die daut. Woo väl best du wellich to lienen, om daut Business auntofangen? Woo best du maklich met? Jo. Oba ieescht mol, ekj wudd sajen, dit es eene Froag, ekj wudd mol äwadenkjen, toom werkjlich eene kloare Auntwuat jäwen, oba ieeschtens mol, waut es dien Janka? Un waut es dien Muss? Waut motst du han? Waut jankat die to han? Jo. Foaken, un ekj haud daut von mie selfst jeseenen. Oh, mien Frint haft een nieet iPhone. Ekj mott daut uk han. Jo. Ekj lie mie Jelt von mien Dad. Ekj saj nich, daut ekj daut ever jedonen hab, oba ekj haud jeseenen. Toom uk een nieet iPhone kjeepen, wiels mien Frint haft soont, so ekj mott uk soont han. Jo. Haud ekj met een Truck. Daut es een Janka. Motst du daut han? Nich onbedinjt. Oba dee jankat daut. Un waut motst du werkjlich han? Daut es de ieeschte, es Äten, Drinkjen, eene Famielje, een Dak äwa dän Kopp. Jo. Okay. So, motst du een nieet iPhone han? Nä, ekj kaun met mien oolet uk foadich woaren. Ekj kaun Phone Calls moaken, ekj kaun Messages wajchschekjen. So, ekj wudd sajen, Numma eent, kjikj waut diene Jankasch sent. Wua stakjst du aulewäajen Jelt nenn, waut die bloos jankat to han? Un wua stakjst du Jelt nenn, waut du motst han fa nu? Proow de Janka, Rä, ooda waut emma, proow daut kjlanda to moaken. Proow mea Jelt nenn to stäakjen, waut du werkjlich motst han. Un investier uk en die selfst. Dus, mie lat soo, soon Mensch, waut nich feine Relationship met Jelt haft, dee mott eemol een gaunzen Reset doonen. Dus daut gaunz fresch äwadenkjen. Waut es Jelt werkjlich? Oh jo. Wäajen bloos, dit es interessaunt. Ekj kjikj mol een Interview met Warren Buffett, daut es hia eena von de rikjste Mana en de Welt, Investor. Dan een Interview met eene Fru, un dan fruach de Fru: "Woo väl Jelt hast du en de Jelttausch?" Nu wurscht jleewen, dee woat dusende Dolla haben, nich? Waut haud hee veleicht, waut haud hee, 20? 50? 50 Dolla? Jo. I mean, een Billionaire, 50 Dolla en de Jelttausch? Jo. Woo haud hee daut Jelt aula bie? Sien Business. Wuarom? Sien Business jeft am mea Jelt. Wan ekj mien Janka hia romleenen hab, es toom Biespel een iPhone. Sure, some Menschen kjennen daut fa dia vekjeepen. Mieeschte Tiet daut jeit em Wieet rauf. Soo, ekj vespäl daut Jelt aun, doa mott ekj met räakjnen. Wan ekj mien Truck kjeep, ekj wull meist emma vespält de Wieet, wan ekj eemol von de Agency wajch es, es de weinja wieet. Un soo, du motst äwalajen, woo väl vespäl ekj werkjlich nich. Bloos toom Biespel, ekj hab 20.000 Peso jejäft fa mien iPhone. Daut es waut ekj nu werkjlich jespent hab, no. 20.000 Peso mea waut wie vespälen äwa de Tiet. Jo. Mea, wan ekj dee 20.000 Peso wudd en Interest jelajcht haben, saj wie mol 12 Prozent, väl, es uk väl hecha. 12 Prozent daut Joa, waut haud ekj kunt moaken met dee 20.000 Peso? Daut es waut du vespält hast, werkjlich. Wan du dee 20.000 Peso en daut iPhone enstoppst. Un enne Städ en dien Business, waut die mea Jelt jeft. Soo, wurscht mie tooroden, ekj wudd sajen, budgeting? Ekj wudd sajen, jo. Aules oppaussen, wua mien Jelt han jeit. Jo. Wäajen foaken, dit es soo interessaunt. Hia 100 Peso, doa 50 Peso, doa 20 Peso. Okay, wie jleewen, dit es nich eene groote Som, oba äwa een Moonat sent een poa dusent Peso. Äwa een Joa 20, 30, 50.000 Peso. Waut du ieeschtlich dochst, dit es kjeene groote Sach. Jo. Äwa een Joa hast du doa easy 50.000 Peso en ieeschte. Jo. Na, daut moakt mie Senn. Un ekj saj nich, daut du nich saust en dien Janka Jelt enstäakjen, oba waut ekj sajen doo es, jo, kjikj waut du afforden kaust. Jo. Un jo, budgeting es een sea feine Idee. Un definitely ieescht mol proowen soo väl aus du kaust en dien Business ooda en die selfst to investing, ooda du en aundre Dinja deist. Jo. Wäajen waut du weetst, kaun kjeena die wajchnämen. Waut du hast, kaun irjentwäa die wajchnämen. Oba waut du weetst, kaust du irjentwua brucken. Daut kaun kjeena die wajchnämen. Soo, ekj weet nich, aus daut diene Froag een bät beauntwuaden haft. Na, daut wudd mie, jo, daut moakt mie goot Senn. Na, oba doa woa ekj mol äwadenkjen. Jo. Un seenen, woo ekj doamet wieda kom. I mean, ekj lia noch mau groot, ekj sie aunfangs 20. Jo. Un jieda Mensch, I guess, haft eene veschiedne Idee äwa Jelt, veschiedne Wajch toom Jelt moaken ooda toom Jelt to komen, veschiedne Jankasch. Jo. Oba foaken meent daut een Janka aufsajen un dan ieescht mol een kjlien bät budgeting un veleicht fa een Dinkj schaufen, waut du motst haben ooda waut die waut wieda brinjt. Jo. Un noch een Dinkj, waut ekj soo aunseenen doo, ekj fa mie met jelieedet Jelt schaufen es sea fein. Okay. Foaken, un ekj hia daut Mindset soo, foaken Menschen haben Angst om Jelt lieen. Oba hia es een difference. Wan du Jelt liest fa dän Janka, fa dän iPhone, well, daut moakt kjeen Sense, wan du woascht nich waut trigjkjrieen, du kaust de Interest nich mol betolen von. Jo. Wan du Jelt liest fa een Business ran, waut die soo un soo väl Prozent de Moonat waut trigjbrinjt, daut du kaust de Interest droagen, ooda noch even mea, daut es noch bäta, dan moakt daut Sense. Wan du woascht kjeen Interest betolen, noch die blift waut äwa un du brukst nich mol dien ieejnet Jelt. Un toom Biespel, du hast nich mol Jelt, du west een Business aunfangen nu groots, nu sitst de rajchte Tiet, go lie die Jelt. Un dan fang daut Business aun, wan du west dien Jelt toop schaufen, un dan daut Business aunfangen, dan es et veleicht aul nich mol soo eene feine Idee. Okay. Jo, daut wudd mie Senn, jo. Oba moak ieescht mol Numma, ieescht mol, okay, kjemt mie daut ut, wan daut utkjemt met de Interest, go un doo daut. Jo. Okay, so, I mean, ekj kaun daut nich hia, woo daut hia schaufen deit, oba wan du nu mol wurscht wellen sajen, ekj well een Business aunfangen, woo kaun ekj hia soo, woo lie ekj mie Jelt hia soo ran? Deit de Bank daut, ooda mott ekj daut somewhere else doonen? Du kaust von de Bank, wan du de Credit hast, so du kaust met een Credit Card dien Credit oppbuen. Jo. Dan kaust du waut Jelt von de Bank lieen. Ekj weet nich, de veschiedne Banken, waut de Interest es. Daut es, jleew ekj, noch veschieden von Bank to Bank. Oba foaken uk, waut ekj nich bie am jehieet hab, es, ekj kjikj noch mol Shark Tank, de Videos von YouTube. Jo. Daut es waut de Menschen nu sajen, wan dee een Business aunjefongen haben, ekj hab mie Jelt jelieet von Frind un Famielje. Daut kaun uk schaufen. Du motst äwadenkjen, okay, wan ekj mie Jelt lie, wan ekj kaput go, woo woat daut miene Relationship met miene Famielje un Frind affecten? Oba foaken, wan du een kjlienet Business aunfangen deist, ekj jleew, daut es eene schlajchte Idee, wan du sajchst, okay, du kaust von dien Frint Jelt lieen, dee well daut haben, ooda dee es wellich om daut utlieen, dan, ekj jleew, daut es een feina Plauz toom Aunfangen. Jo. Oba soo väl hia, uk hia om daut waut bie sied jedonen. von Mensch to Mensch. Daut dee kjanen sikj, ekj hab soo väl Vetruen opp dän, soo ekj woa dän lienen. Un je weinja Vetruen een Mensch opp een aundren haft, je hecha sien Interest. Daut moakt Senn. Jo. Jo. Wrap it up there, or? Ekj jleew, wie kjennen. Jo. Soo, oba jo, äwa dee Question wudd ekj noch eemol mol nodenkjen, toom werkjlich, nä? Jo, I mean, daut wudd jo jlikj noch een gaunz aundra Podcast jäwen, bloos von, jo, von Jelt. Soo, daut es een sea grootet Thema. Soo, well, daut es aules. Jo. Aules, waut wie hia haben, kost Jelt. Jo. Soo. Jo. Soo goot. Dankscheen fa horchen. Jo. Bat näakjstet Mol.